Malɛ kɛ nhiam. Kɛ jɛn guɔ bɛ nyuɔth di ranking system kɛ Excel, di la di. First thing banɛ Excel banɛ jɛ go̱r. Microsoft Excel 2010. Ɛn jɛn Excel derɛ ji̱ luäk kɛ ti ŋuan ce̱tkɛ mi go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö bi ŋa̱c ɣöö ɛŋa ci kuɛn nhiam kanɛ rɛy class in da̱a̱n ŋi̱i̱ci. Okay. Ranking system. Yeah. So kuɛn nhiam mɔ mi ca jɛ kɛ gat ɛmɔ rɛy dul gɔ̱r kä kiɛ guɔ lɛr thi̱n mi go̱o̱ri jɛ bi ŋa̱c ɣöö min ca lat ram ɛmɛ ɛn ɛmɛ ɛn ɛ kiɛ go̱o̱rɛ bi ŋa̱c ɣöö pek mi ni̱n dee ci gaatdɛ jɛ kɔnɛ rɛy class. Thiakɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ nɛmɛ dee ji̱ luäk guiɛ jɛ kä can lɛ ranking system. Kɛ nhiam banɛ jɛ kɔn go̱o̱r ɣöö canɛ ciöt canɛ kɛ gɔ̱r. Ciöt. Guɔp dɔ̱ŋ bi kɔn wä to bok dan ɛn kual go̱r wä to bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Kuanɛ kɛ dɔ̱ŋ di cu Nuɛr. Okay. Thok Nuɛrä. Okay. Thok Nuɛrä. Guɔmɛ ban tekɛ mɛn cuali average. Okay. Dee kɔn, sorry. Nɛmɛ thok Nuɛri. Jɛ la subject dan ɛn ŋi̱i̱c kɛ mɛ kɔn thok Nuɛri. Dɔ̱ŋ di kɔn lɛl ɔn. Ɔn mɔ dɔ̱ŋ da wi̱i̱ kä kurkä. Kuanɛ kɛp a la wi̱i̱ kä jiɛn ŋuan. Lɔ cɛr kɛ mi la cual kɛ ɣɔ̱a̱n kɛnɛ gat lɔ ci jɛn ɛn di̱i̱t. Guɔmɛ bi kɔn wä lɔ nɛmɛ cɛr kɛ 40%. Okay. Nɛmɛ bi kɔn lɛli ɛ 60%. Okay. Aywa. Go̱o̱r ni wä to bi kɔn mi tɔt bi kɔn ŋa̱c thi̱n kɛ canɛ bi lɛ lam mi di̱i̱t. Mi ci kɔn ku lɛl 60%, guɔm dee kɔn tekɛ total. Okay. Guɔm bä dee kɔn tekɛ average. Average. Guɔ dee kɔn tekɛ rank. Okay. Duno ci kɔn average mɛ ci kɔn bi lath ɛn guɔ kɛ kɔn mi go̱r kɔn banɛ simple way dee ci gɔr buɔ̱ŋni diaal, but bä lɛl jɛ kɛ bok kɛl, kɛ iɔ dɔ̱ŋ dee cu ŋa̱c bä mi kɛ buɔ̱ŋ ti ŋuan. Ka average ni kiɛn dee ka di kɛ la wia tëë kɛ total average kä buɔ̱ŋni diaal. Ba gat ba mɛn da̱a̱n cɛ jek, ba kulɛ wä ŋa̱c. Ba kulɛ wä to̱ jɛn i̱ jɛ ram ci kuɛn nhiam ci jek kiɛ ci number one ci jek. A mɛn tok ko Nhial. Okay, Gatluak. Nyɛ Nhial. Okay, Nyɛ Det. Okay, gɔaa thok. Okay. Gattuɔc. Okay. Canɛ mi lɛl nɛnɔ. Guɔmɛ canɛ kɛ pɔ Nhial tëëkɛ jɛn bäkɛl. No, sorry. Tëë jɛn 19. Gat mɛ tëë jɛn 51. Jɛn 20. Let's say jɛn 3. Amɛ cɛ jek, dɔ̱ŋ cɛ jek jɛn ŋuan. Ɛnɔ. Dɔ̱ŋ ram cɛ jek 56. Cɛ jek 53. Okay. 30. Okay. Dɔ̱ŋ cɛ jek 60. Ram mɛ. Na dɔ̱ŋ cɛ jek 45. Okay. Ɛn tɛmɛ ti kɔn kɛ this. Bakɛ mɛn mɛ kɛ color rɛdiɛn. Okay. Ŋäc kɔn ɣöö ci kɔn a ŋa̱c ɣöö ci kɔn tin ca jek kɛnɛ kɔn ci kɔn a ŋa̱c. Total dee lɛl i̱di. Dee rɔɔdɛ thiec bä total dee lɛl i̱di. Total kä mi tɔl cɛ lɛl FX, you click and then you say it total. Kɛ cɛ rɛ kɛ sum, sorry. Di cu lɛl ɛ sum kɛ go̱r kɔn ɛn sum. We say okay. La buɔ̱ŋ ti mat kɛ guɔ̱m kɛ bɛ ku nuŋ total kɛ buɔ̱ŋ ni 20. Okay, B3 kɛnɛ C3. Kɛ guɔ̱mɛ Mi ci 3 mɛ ci nɛn bi ben ni guɔmɛ bi D bi ji̱ guɔ kɛnɛ 4, 1, 2, 3, 4 kä 4 in mɛn. So bi nɛmɛ bi cu naŋ. Rɛw ti bikɛ naŋ bi cu. Okay. 34 plus 56 bi ji̱ nöŋ 90. Mi guic i̱ tëë mi tɔt guɔmɛ bi naŋ thin a mouse cursor mɛ kiɛ pointer bi naŋ guɔmɛ math bi cu click kä bi nöŋ piny nɛnɛ bi päl. Bi ji̱ nöŋ average ni diaal tin guɔ bɛ kɛ calculate 21 plus 53 ɛ 74 kiɛ 74, 72 mɛt 30, 50, 30 ti mɛt 60, 90, 40 ti mɛt 45, 85. Mi kɔn ŋa̱c inɔnɔ bi kɔn ku kä ranking. Ɛn tɛm go̱o̱r kɔn ɛ gatdiɛn ɛ ci gat ɛmɛ leny ɔnɛ kiɛ ɛ dhol dul gɔrɔndiɛn kiɛ nyi dul gɔrɔndiɛn ci na leny rɛy class ɛn guɔmɔ. Min bi kɔn lɛl guɔmɛ mi ci click bɛ inɔŋ nɛmɛ kɛ nhiam bi wä is equal to kä keyboard. Is equal to bi wä rank. Rank ɛn guɔmɔ a dee kɔn click ti di duni go̱o̱r banɛ lɛl manually. Shift kɛnɛ bi bracket bi nɔŋ. Bi total kiɛ average in dan in te kä jɛn kä gatdul gɔrɔm bi kɛl bi kan ci in te di na ini cu kan bɛ click bɛ inɔŋ D3. D jɛn te kä kerɛ mɛ duni ɛn 90 te kä kerɛ in diɔdiɛn. Nhial guɔmɛ te kä ker ɛn diɔdiɛn nɔ bä. So ba 90 bɛ yi nɔŋ D3. D3 bi comma bi tuany. Bi buɔ̱ŋni diaal kɔn ku jɛ lɔ compare kɛ kɛ to ɛŋu cɛ jek ɛn gat mɔ rɛy nɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ la̱th. Bi cu nɛmɛ cɔalɛ bikɛ select ɛ wäni piny. Kɛ bi cu päl. Ɛn ci nɛn dɛ ɛ D3 ca moc kɛ ŋa̱t kɛ jɛn symbol mɔ kɛ D7. Lon D7 jɛn ɛ wäni kä gat tuɔɔc guɔmɛ ɛ D7. D and then bä piny nɛnɛ ɛ number 7. Nhial guɔmɛ ni ɛ D, but guɔmɛ wec cam guɔmɛ ɛ D7. In guɔ pek thin bi kɔn ɛ kulɛ gɛ kɛ mi cɔal bracket banɛ jɛ enter. Aiwa. Ɛn tɛmɛ jɛ kɔn jiök ɛn 90 ɛmɛ, 90 ɛmɛ. Ɛ wa yɛ ŋu? Ɛ jɛ la rank number 1 kä class. But dee kɔn kulɛ ŋa̱c dee. Mi ci click ɛn ɛmɛ ti mi tɔt ran thin bi nyɔk ɛ drag ɛ wuni piny. Aiwa. Cɛ ji̱ jiök ɛ tɛ 90 ɛ 1, 80 ɛ 1. No, tëëkɛ mistake. Mi ci lɛl ɛn tɛmɛ dee ji̱ nɔŋ ni ti ci jɛn average dan go̱r kɔn. Tëëkɛ other option mi bi rank bi duec kɛ jɛ. Di lɛl dɔ̱ŋ la lɛl inɔ ni wun du no ci jɛn la lɛl jɛ. Kä number 1 nyɔk lo jɔk bi tuany. Bi D3 wun kä D7 bikɛ select. Rɛy keyboard kädu kä computer keyboard bi F4 bi nɛn bi mi cɔal i̱ dollar sign bi la̱r i̱. So bi ji̱ kulɛ nuŋ correct ɛn dan go̱o̱ri. Can min tuany F4 bi nɛn tɛm. Yes. Dollar sign D, dollar sign 3, dollar sign D, dollar sign 7. Banɛ jɛ enter 'cause ɛn tɛm cɛ thuɔ̱k kɛ F4. Bi jiök nyɔk ɣöö to 90 tëëkä ŋu, tëëkä 1. Bi nɛmɛ bi cu drag di click ni jɛ bɛ cu no̱ŋi kɛ mi ciɛ go̱r bi cu naŋ ni jɛ piny nɛnɛ. Okay. Now kuanɛ guic. Ɛn tɛmɛ cɛ kɔn no̱ŋ correct 90. Ca 90 rɔ̱diɛn min go̱r 90 mi ti 9 ni da̱r rɔ nyɛ deet kɛnɛ nhial cikɛ 1 ci kɛnɛ rɛk ɛn tɛmɛ. Kɛ tëë 90 kä ti ram mi tëëkɛ 90. 74 ɛ jɛ la ram mi rank number 4 ni. 50 ɛ rank 5, 90 ɛ rank 1. Ɛ jɛn wee daanɛ dee iŋu dee liɛl kɛ jɛ dee yi ranking dee lat kɛ jɛ. Bi ram bɛ cu ŋa̱c cɛ nɛmɛ cɛ ka̱n kä ci ram cɛ nɛmɛ cɛ ka̱n. Mɛn dɔ̱diɛn dee kɔn ɛ kul nyuɔ̱th kɔn guɔ̱mɛ tëë mi cɔal i̱ ascending kɛnɛ descending. Kɛ bi ŋa̱c ɣöö to dee kɛ rɔ luay ɛ tuɔɔk kä kɛl kiɛ tuɔɔk kä min di̱i̱t nhial a bɛ piny. So mɛn thi̱n mɛ lɛl kɔn ɛ default kɛn ɛn default ascending, no, default ɛ descending. So banɛ min tuɔɔk kɛ 1. Dee click ascending guɔmɛ kiɛ dee yi tuany ni 1 kä keyboard. Jɛn ɔ bi cu enter. Ɛn cia nɛn tɛ cɛ di diaal cɛ kɛ buth kɛ ŋu kɛ min di̱i̱t. Ko ca lɛl ŋu, ca lɛl 1. So min di̱i̱t ni jɛn 90 ɛn tɛmɛ tëë kä rank 4. So nɔmɔ bɛ nyin ku bä lɛl bɛ kɛ yar bä mi go̱o̱r lɛl min bi kɔn lɛl. Banɛ wä rɛc Nɛmɛ banɛ jɛ gɛr kä 0. Ala descending. Click. Yes. Bɛ tuɔk mɛn di̱t jɛn bɛ lɛl kɛlɛ. Cɛn mɛn di̱t jɛn cɛ bo tuɔk piny iɛ jɛn la number mɛn ɛn. So bɛ tuɔk ŋu, bɛ tuɔk mɛn di̱t lo rank number 1. Bi kɔn cu thuɔk ŋuɔmɛ, a jɛn wee dan deri ranking deri duec kɛ jɛ. Kɔɔdɛ jɛnɛ. Mi kɛn ni liŋ a gɔaa, go̱o̱rɛ nyɔk to bi nyɔk, mi lɛl jɛ nyɔk, so bi kulɛ wä lɔcdu kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee yi ŋa̱c kɛ jɛ. Ani, bia tekɛ mal, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan go̱o̱r kɔn jɛ wä dee kɔn nyin kɔn kiɛ dul gɔ̱r kɛ dan dee kɔn go̱o̱r dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ bi subscribe ko bä ti ŋuan kɛn bä kɛ nyuŋ yɛ kɛ kui̱ ko to bia dul gɔ̱r kɛ mi gɔaa bia jɛ jek kɛ kui̱ gan kɛn kui̱ du bä ji̱ ram dan go̱o̱r to bi lan kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c kɛ thok Nuɛɛrɛ. Bia tekɛ mal nɔnɔ, ci lɔcdɛ tɛth.